Ond siwr i chi erbyn hyn. Falch i wei bod ni wedi cyrraedd yr ail Myfyrdod ym mis Gorffennaf. Sy'n dipyn o drafferth wrth gwrs di Sul diwetha, ond wnaethon ni ben yn y diwedd o'n i'n falch bod pawb wedi llwyddo i gael cymuno gyda'i gilydd. A gobeithio bod chi gyd yn tymlo yn gymharol saff beth bynnag. Felly dyma'r Myfyrdod ar gyfer y 12fed o'r Ffennaf. Gwediwn. Diolch am fore newydd. Diolch am ddiwrnod newydd a wythnos newydd yn agor o'n blaenau. Diolch am y cyfle i addoli heddiw eto. Bydd yn bresennol ar ein helwydydd wrth i ni rannu'r gair gyda'n gilydd. Agor yn llyged, agor yn meddyliau, ac agor yn calonnau i wirioneddau'r gair. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, wy'n troi at ail lythyr Paul a Timotheus a geiriau cyfarwydd iawn yn y bedwaredd bennod o'r 7fed adnod. Mi a Gedwais y Ffydd. Mi a Gedwais y Ffydd. Os byddwn ni'n arlunydd, byddwn ni'n hoffi peintio darlun o'r apostol Paul yn ysgrifennu'r llythyr yma Timotheus. Ar gamp fyddai'n gwneud darlun, fyddai'n gwneud cyfiawnder ar sefyllfa. Mi fyddai yna ddau beth yn y darlun. Tristwch a gorfoledd. Yr apostol Paul yn hen ŵr bellach, ac nid yn hen ŵr gafodd lonydd i fwynhau hydref i fywyd, ond un a daflwyd i'r carchar. Ac mae'n amlwg fod lleithder y carchar yn amharu ar gorff yr hen ŵr, oherwydd un apel ganddo i Timotheus yw y cochel a dewais i yn rhoas gyda carpus, pan ddelich, dŵ gyda thi. Neu yn Beibl.net i ni gael deall yn iawn, a phan ddoedi, tyrd ar got a dewais i yn hi carpus yn troas. Roedd oerni a lleithder y carchar yn brathu hyd at asgwn yr hynafgwr. A byddai'r rhaid cyfleu hynny yn y darlun. Trist iawn i'w gweld hen ŵr mewn carchar. Ie, dyma fe, y cerddwr mawr mewn cornel, y pererin yn llonydd. Hen ŵr yn esau at ddiwedd ei daith yng ngharchar. Darlun trist. Ond eto, nid unrhyw hen ŵr yw hwn, ond un arbennig iawn. Ac nid tristwch yn unig sydd yn y darlun, ond mae yna ryw orfoledd mawr hefyd. Grandewch ar yr hyn mae'n ysgrifennu. Canis ni roddes Duw i ni ysbryd ofn, ond ysbryd nerth a chariad a phwyll. Nid oes arnaf gywilydd, canis miawn i bwy y credais. Aros di yn y pethau a ddysgaist, ac i ti ar yn fachgen wybod yr ysgrythu'r lan, yr hon sydd ablyth wneithio'r di yn ddoeth i iachawdwriaeth trwy'r ffydd sydd yng Nghrist Iesu. Yr holl ysgrythyr sydd wedi'i rhoddi gan ysbrydoliaeth Duw. Mi ymdrechais ymdrech deg, mi orffennais fy ngyrfa. O hyn allan rhoddwyd coron cyfiawnder i'w chadw i mi. Os, mae yna ryw orfoledd mawr i fod yn y darlun hwn o'r hen ŵr yma yn y carchar. Buan iawn y gwelwn ni fod hwn yn hynafgwr arbennig iawn. Os oedd Cadwyn, os oedd Chain yn dal i gorff yn gaeth, roedd ei ysbryd mor rhydd ag y bu erioed. A lle fi'n hollol rydd a glywir yng ngeiriau'r testun. Mi a Gedwais y Ffydd. Yr wyf wedi rhedeg yr yrfa i'r pen, yr wyf wedi cadw'r ffydd. Ac ar derfyn y ras fawr, ar ddiwedd y cyfan oll, mor braf cael dweud, mi a Gedwais y Ffydd. Ie, pe bawn i'n artist, mi hoffwn i wneud darlun o'r olygfa hon. Dewch gyda fi am ychydig te, i edrych ar yr hen ŵr yma yn ei garchar a gadwodd y ffydd. A does dim rhaid edrych arno'n hir
Cyn i chi sylweddoli mai ei ffydd oedd yr unig beth bron a gadwodd yr apostol Paul. Roedd e wedi taflu pethau eraill ddi ganddo heibio, neu roeddynt wedi cymryd hwy oddi wrtho. Chi'n cofio fe'n sgrifennu at y Philippied am hyn, yn ei lythyr at y Philippied. Mae'n sôn wrthyn nhw pethau fi'n perthyn iddo fe pan oedd e'n ifanc, ac yn ei rhestru nhw, pethau pwysig yr iddew. Enweidiad. Cefais enweidi arnaf yn 8 niwrnod oed, medde fe. Tras. Yr wyf yn hanfod o'r genedl etholedig o Lwyth Benjamin, yn Hebriwr o waed coch cyfan. Yna y ddeddf, fe magwyd yn sect fanylaf y Phariseaid, ac yr oedd i fyddhau o ddynion manylaf y ddeddf yn anadleinio eis i mi. Sel. Mor effeithiol oedd fy sel dros y ddeddf, nes peri mi erlyd a charcharu canlynwyr Iesu Grist. Yn wragedd, yn ogystal â gwir. Ac yn olaf cyfiawnder. Wel, os amod cyfiawnder yw rhoddi'r Myfyrdod llwyraf i'r ddeddf, nid oes neb a llestyn bys ataf. Beth mae'n ddweud yw, yn wir ferferwn unwaith, osod mawr bwys ar yr holl bethau hyn. A chraffu arnynt bob yn un ac un a'i cyfrif yn ddirfawr olyd. Ond bellach, wedi mi ddod wyneb yn wyneb â Christ, aeth y bethau hyn yn fy ngolwg yn ddim, a llai na dim, yn golled. Enweidiad, tras, ef teulu yn fe, y ddeddf, sel, cyfiawnder, pethau mawr yr iddew, teflais nhw heibio. Unwaith fi'n mynd ymfalchio ynddynt. Yn ymfalchio ei bod yn eiddo i mi, ond wedi dod i nabod Iesu Grist, mi roddais nhw heibio. O'i gymharu ag ef, ni thybias ei bod yn werth i mi ei cadw. Mae yna bethau eraill, pethau ni'n gyfrif yn bwysig, pethau na chafodd yr apostol Paul mohonyn nhw. Iechyd. Dyma fendith fawr yn fe. Mewn priodas fe glywch chi rai yn aml yn dymuno iechyd i'r par. Yn sicr ni allwn dymuno mwy ddynt na hynny. Mae wedi bod yn gyfnod lle cynghorwyd ni edrych ar ôl yn iechyd yn diwy. Ac fe ddywedir o hyd, os collwn ni'n iechyd, fe gollwn ni fraint fwyaf bywyd. Mae'r cyfnod yma wedi dangos hynny'n gwbl glir i ni. Chafodd yr apostol Paul ddim iechyd llawn, bregus iawn oedd e, a mae'n bwysig nodi nad oedd iechyd yn eiddo iddo. Yna cartref. A dyma un o'r pethau mawr i ni, ynddo fe, cartref. Chi'n cofio geiriau'r hen gan, chwiliwch y byd trwyddo i gyd, does unman yn debyg i gartref. Yn oes y ffwaduried, yng nghyfnod y miloedd sy'n ddi-gartref, diolch i Dduw am ein helwydydd a'n cartrefi. Mae'r cyfnod yma wedi gwneud i ni werthfawrogi ein cartref hefyd. Doedd dim cartref gan yr apostol Paul, dim gwraig i'w gysuro na phlant i'w hloni, dim eilwyd i ddod yn ôl iddi, tramp yr efengil, a dim cartref ganddo. Yna dim wedi rhoi heibio, dibynnau ar hyn allai wneud a'i ddwylo, dilyn i grefft, ac ar garedigrwydd ambell ffrind. Doedd dim wedi rhoi heibio tyfori ganddo fe. Ac yn bedwirydd, dim cwmni, unigrwydd, a chi beth ofnadw yn fe. Roedd rhai o'i ffrindiau pennaf wedi cefnu arno. Gwir fod ambell un wedi aros, ond ffodd y mwyafrif, a'r rhai hyd yn oed wedi troi ni erbyn. Chi'n gweld y darlun nawr o'r hen ŵr yn y carchar yn ysgrifennu, cadwyn yn ei ddal, y diwedd yn ymyl, tlawd, iechyd bregus, yn unig ac yn ddi-gyfaill. Edrychwch arno fe, ac fe welwch mae'r unig beth mae hwn wedi gadw yw'r ffydd a roddodd Iesu Grist iddo.
Ond i Paul, chi'n gweld, ffydd oedd yr unig beth gwerth i gadw. Fi wedi bod yn cyfeirio mewn sawl pregaeth dros y flwyddyn diwetha yma am yn hoffter a'n dibyniaeth ni ar bethau materol. Y deledu fwyaf, y ffwrn orau, y cyfrifiadur diweddaraf, y gadget mwyaf newydd. Os nad ydy'r cyfnod diweddar yma wedi dangos i ni mor ddiwerth a gall y pethau yma fod mewn argyfwng, wn i ddim beth fydd yn profi hynny. Mae ffydd yng ngallu yr arglwydd Iesu Grist i'n tynnu ni drwy'r cyfnod, cymaint bwysicach. Mae cael rhywbeth neu rhywun i bwyso arno yn ystod yn hynysu unig wedi bod mor bwysig. Mae gen i dŷ braf, gen i gar neis, gen i garafan hyfryd, ond yn bwysicach na'r rhain i gyd. A oes gen i ffydd. Ydw i'n barod i dderbyn o dyn sy'n gwybod yn well na fi. Pan i ni'n cwestiynu beth sydd wedi digwydd i'n byd ni, ydyn ni fodlon derbyn cyfrifoldeb am yn byd a gwrando ar eiriau ein harglwydd i barchu'n byd ac i garu cymydog ac i roi terfyn ar rhyfel. Yn yr achos yma falle, roi terfyn ar arbrofi gyda garfau'r rhyfel newydd. Ie, meddyliwch o ddifri am hwnna. Mae'r cyfnod yma wedi tynnu nifer ohonom at ein coed a gwneud i ni sylweddoli beth a pwy sy'n bwysig. Roedd yr apostol Paul wedi sylweddoli hyn yn ei gyfnod wrth gwrs. Dwi'n mawr obeithio a bydd modd i ni'n ymuno gyda Paul ar ddiwedd ein hoes a dweud, dwi wedi ymladd yn galed, dwi wedi rhedeg ar ras i'r pen, a dwi wedi aros yn ffyddlon. Awn ni weddio. O arglwydd rydym yn troi atat yn y myfyrdod yma eto i ddiolch am dy neges, ac i erfyn arna ti'n harwain i ymateb i'r neges hwnnw. Mewn cyfnod sy'n mor anodd i gynifer, gyfnwn am dy gysgod drosom, a nertha ni yng nghanol yn gofidiau am pryderon. Boed i ni ymateb drwy ddangos ffyddlondeb. Ffyddlondeb i ti, ffyddlondeb i'n gilydd, a ffyddlondeb i'r egwyddorion o garu a gofalu. Par i ni gofio am y rhai sydd wedi colli anwyliad yn ystod y cyfnod yma. Yna di ni anghofio am yr unig chwaith. Arwain i'w cysuro ac i fod yn gwmni iddynt. Fe wyddom o'r gorau mae ti yw'r meddyg da. Ti yw'r bugail gofalus, a ffydd ynddo ti, fydd yn talu ar ei ganfed i ni ar ddiwedd y dydd. Maddau ein bod yn anghofio'r egwyddorion yma bryd i'w gilydd, a tywys ni nôl, yn ôl o hyd, i oleuni dy air, a chynhestrwyd dy gadernid. Gofynwn y cyfan, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.